Bendithi phaa kubantwana basekhaya ngoDisemba, behleka umkhulu egaxeleke endaweni ethile. Ndathi, "Bantwana bakabawo, njengoba nikhula nifunda into yoba akahleke umntu xa egaxeleka, because akuyazi nini." Le nto yehlela umkhuluwa wethu namhlanje iza kuhlela omnye wethu ngomso. Okwethu kukumhlangabeza nge-hug, sithi kuye uThixo ukhona, ujongile, sithi uyakuthanda uThixo. Masisondele umntu ngamnye ebusweni beNkosi, sivuma, sixele izinto zethu. Masizibhene ngoko phambi koThixo, sivume ngokuthobekileyo izono zethu, silindele uxolo lwakhe aluthembisileyo kuthi, sigcine iintliziyo zethu, hleze sithi ngekhathi sizibhinzele ebusweni bakhe. Bonke abantu bahlala phantsi. Thixo wethu osibonisileyo indlela yobomi ngaye uNyana wakho othandiweyo, siyavuma sineentloni ngokuba sithathe kade ukufunda ngaye, asavuma ukumlandela. Wena uthethile, Nkosi yam, wabiza, kodwa asisabelanga. Ubuhle bakho butyhilile, kodwa sibubonanga. Izandla zakho uzolulile kuthi nangabazalwana bethu, saza thina sakucekisa. Samkele iintsikelelo ezinkulu, asabulela. Asilufanelanga olo thando lwakho olungaguqukiyo. Siyakubongoza, Nkosi yam, sixolele ngobulula benkonzo yethu, ngokulanda kwethu isiko, ngokuzinonolela kwethu xa sithandazayo, ngokunganyaniseki kwethu nangokungakholwa kwethu, ngokuswela kwethu ubudlelwane, ngokuthandabuza kwethu xa singqinayo ngaye uKristu, ngokuzikhohlisa kwethu nokungaziqiqi iindlela zakho. Sixolele, Nkosi yam, ngokuba silichithile ixesha lethu, safeketha ngeziphiwo zethu. Sixolele, Nkosi yam, ngokuba sizithethelele sakuba senze ububi. Mhlawumbi asazifeza iimfanelo zethu. Sixolele, Bawo Ingcwele, ngokuba singavumanga ukoyisa okubi ngokulungileyo nangokuhlehla kwethu emnqamlezweni. Sixolele, Nkosi yam, sixolele, Thixo, ngokuba uthando lwakho lufikelele kancinane ngathi kwabanye abantu. Sizithwele ngokulula izixakaniso neentlungu zabanye abantu kuba ingezizo ezethu. Asigwebanga ngentelekelelo, suke sakhawuleza ukugweba abanye abantu, salibandeza thina uxolo. Oh Bawo Ingcwele, izono zethu zizo ezathumela iNkosi yethu Yesu Kristu emnqamlezweni. Silapha nje, Nkosi, asinamhlaba wokuma phambi kwakho ngaphandle kobukhulu benceba yakho obubonakaliswe ngawo wona lo mnqamlezo. Isilandelayo, silandelayo. Yiba netarhu kum, Thixo, kwanjengokubulela kwakho, Njengokuphakama kwezulu phezulu, bungako ubukhulu bobubele bakhe phezu kwabamoyikayo. Njengoba kude kwempumalanga entshonalanga, uzibekele kude kuthi izigqibo zethu. UThixo ukukhanya, akukho bumnyama nakanye kuye. Ukuba sihamba ekukhanyeni, soba sinobudlelwane omnye nomnye. Ithi igazi likaYesu Kristu uNyana wakhe lisihlambulule kuso sonke isono. Ukuba sithi asinasono, siyazikhohlisa, inyaniso ayikho kuthi. Ukuba sithi sizivume izono zethu, uthembekile, ulungisa ukuba sixolele.